Desperté con una presión en el pecho. No era un peso, era una intención. Abrí la boca para respirar y el aire no entró. Como si alguien hubiera decidido que, por un momento, no lo merecía. Entonces lo vi. No estaba sentado esta vez. Estaba inclinado sobre mí. Su rostro seguía sin forma clara, pero los ojos ahora parpadeaban. Tranquilo, susurró.